Sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na botonya gwetera www.ndizitv.net ireterane FRIDAH KERUBO kwaligani bene elinde tobeto gosanga asoba momanchi muri elitkulera nimba tomogeni ase studio astura beto komulikira igoro yo bakoleri bw'emitandao yekerero animono asense mo yoboncheli yangencho kire abuno moncheli ningi obwenete gutumika emitandao yekerero usene kyobwenete ko yitumika ebeke gusira obonchelia bwago omanchi muri asanga nintu asomorobele igago chakabono igago ika omoile tengeri bageli gali bene kwaligania omogeni ase studio atomanye na kyakoro kwa na ndenga yakoro kuruga gasoro ngoro Gusii karibu sana. Asante FRIDAH. Samali tango MWANABIASHARA Kenya. Nde youth leader ya UDA KERUBO nchari ande ndo MWANABIASHARA ande ko MWANABIASHARA Kenya limanyira mono. Tumetira metilie telinga ili arute by the way imba ko karuku MWANABIASHARA Kenya. Mboro mate FRIDAH nga chinzanjiro teme bintu byasinya kwa igore gyasare gyasinya kwa igore gyasinya kabona ki ni Eric by the majina yangu ya mpesa Eric Onsomose oyo gotomo takora MWANABIASHARA batirende esinginjira temete biashara sange andokaro ni Eric ule wa biashara eka MWANABIASHARA so na leli no liwe tabu KERUBO nchari chiduka na ndengo korande digital marketing ose biashara via mtandao. Karibu sana ase studio anoto manyenga biashara kebi by the kwara temire nka ibono kwa chitoka settle kurkora to nga kamugana ga keigo nga iwa chakirite biashara nada to kwano mugano lakini sinji kwa boli kyankwana matena chagete biashara bitanga nipi kinde college bienge kinyonzi na chi video oche video liyo kwa chi movie cha DJ Afro abagambe bakanchanda bakatanga bona yole college ko salia bana baitu bakanchanda na batere kinyonzi montra okangengero korgo mbiose so mbimbi wose Simon tokaenda ekabika sinya because it is abienge reserve makerwete video wose chi binde byo chi cinema ogochandwa mono kana ruoro ngacha sunika sunika naranga changatema mana biashara byechianga chibucheri kwanza kiebucha na yanchanta muno keragyo kerango kwana ngo ndera kitini kole wala tadini kole na kwanyore tasare nene tangoli FRIDAH na ole temboli engima on usini a quarter of it etigare sareke pako ebele abasani after 2 days inchitura girenda generega iga inchumo muchino bokumagwe wendo yegera abasani boli bona kyokora yangire mwane mba koli bakole kurende mboli engima so kakora abu kaira na magana ya nishafanya na kole mali na kolire mnate bichanga batirende ni God ogotema kwagwa ande waterena trup moyo ngacha unanga keroko digital marketing erebia nko ni yatgia don Absolom wal Nairobi njengo ke online customer ke ugianja igesabe so stock te una bekabu low stay nguchiko inka ona fadhali ngone online ambia bana sana timeti nga iwe ikirete konyore kerengeri kiga ngati gokore digital marketing na stenga nyoranga Facebook mono nonga mbwate following kanyonga Facebook kero tebege ento anto ko bange konyora bale unlike wande physically wa advertise gento kanyonga Facebook mbwate followers abange nkingokora kachanganyonga kero okora mana online nkobe raise Facebook isengencho una quality textiga cost ye ko inka yoko wate bundles kusinchinkeyo awanta abange ngo konya bale information iyo nkanyongere raise kubwa kero chu advertise gento physically gozo oli ne montegali moe lunch moe fair and back chinsa na chiro nchiro nkanyanga online una kwalika iga abantu mbara ba follow yendo mbai ba ko comment lakini wana follow so nkanyanga ere raisi yake so nkanyanga liba to mia matusi online kora mano skuli ke ndebe
tiato impress ya maana yo digital marketing. Aha. Yeah. Kerekende bono watebiringa asensemo ya online ko ogo post ebintu chikwanyara chikastoma kuroro kerekende ebintu ebiganka yoko virusi aye. No, binte ibono konyora nimbwate chikastoma chiane chiclient. Watagete mba post ebintu ebyo. So yendo ngirkiane. Bono tiandu example ya Don Absalom oyo kongoni ogoto ebiato. Orato dress no ebiato. Era ko ebiche ebiato. Kwenye post a customer ke ugiyancha yabeke order directly. Okay. Yabeka wochia se client directly osina ya mugo deal na na ro ko ni se otana ki aya china manyete tio se no chirasire but I usually prefer ko adil no muntu yo manyana muntu mechi wasa direct kikara ngamwe antomere still aina issue. So aya sense mo yagonga kyoko genya njibono ko geni one nimbwate nazo tabanga kala wensigetega motekero ire kerengasi mune sector ibya to kwa neyoka kala wensikaro gasini ni gocho kwa nyora ga token nsachindo odana kya ngore ngegiato na wako egiato busa batirende we komo kore gas ne raro naki wakorire gas tari raisigo so ago ko allowance according to every koroto biri kwa oniri go se product eri kwa oniri o se standard o ni to ni lazima nyara te standard mai te sai o standard mbaro wata okonye for instance na ro wata chi nyumba hold homes yes asigetiga kono gonde naki ndeto marketing ubona ki what's my take ire ngangonya chinkepi ngaya kuraoni mate ngakuraoni na bankora ngaingo kora manye chine chirum cho konza cho korara yeah cuando veo que aquí MWANABIASHARA guato de mentua chietoro e va ko en ngora bon kunyu nsachina guato monto tali monto faindoro ono oiso como tena o yo lo tena ki nganganye hao ni ara sales nkanyoranga ine joke so sometimes nerere minimum asimu ngobe ko data no ese simi kuna minimum yeah era vera iso oru minimum ondena ki aya kongore x lakini kwa nigoro add-ons nchiro yendo ngero comment igoro atotebe kama no landlord ebwate chinyomba chyo kondisha kwa morete ire abantu bogo kondisha inyoro monto yega ndero kwa moreta but no wamenyete mitinyi yonse arona kyokora bono ese kesmne ke landlord etoko meke dinere mote yaya nchitenga kore marketing ese nyumba chia ora kini chinke pira ngomutinyi maybe ni amsini so that think komanya gose na kimuntu na staka nganye so mungao na chita because na koire publicity na ko ni online kwa manyikanire na nto chonde na kia abantu kurudi kwa ngone mato acha kwa nekene igona mwakire we kang mente chibe igoro so abange mbali ko honest so there is that minimum mo ko na kia chinge pinche kuranga chi bando sirende nchake gas yeah okay ambia mana sana ekero tukurigeria emitandao yekerero so tumekibe emitandao yekerero ngora toro kuneli gwangororo sana timetenga kikiagereri gusingikeri gwakorire kwabere gogo build trust na followers chiago ora ode gento obanyore tina ba victim lakini seso kuneliwa na sawata na kimuntu na akorere gasi onde na ki inchao kwa 200 ose 500 mutinyi oikoro nyorire market ya achire oika otaminete contract ya taigote agotenga naro turatigake so tiniko bakwana kinimbaro so sometimes ndio kolega sia genuinely mundu ko otaminete contract without your knowledge taigote ngana kiaya sinaro lega ndombiribia so tuonere ura kirende barinko rifa maybe osine yeto se yanga mbana o complain yeah okay ngakigwa korete uka partner na babwatani aba konerie ba kwa product yabo ku advertise na ndekero umuntu akwenda gari maybe ngakiyoko kora kwa make sure ngai product ile umuntu agusabanero one maete no weto mba bagoteba nabankora ngare mu bwate Ndizi TV natanaki follow natanaki bwate Ndizi TV with the time na motanaki mroli mbuyare ngitoka tomo tumubekanga aba 90 so binte biekerero sometimes taringa okwa uchibesa okwa risk wachagane resources chiao monto na kid something you're doing oranga mroli kolari gento gete so nare go chaka yo naro naki at first mna na te enga kienga
kwa nasi konyo sine soda konyo asa age wika stebi watana ki asa na geten kara singa kebi watana na ngasi kanya kumbe oko market mu tamanyiti yani atamanyiti no nere kachanka ngakera ngarana ki ndenge ko begi asara wori because na ikaranza asike na ndana ki soko na asike stone ne ba kon bia soda stone ba kon bia anda asara ga kachanga kumbe ko kore muntu marketing ntamanyiti kero muntu acha ande inbox andana ki ayo endugu ocho market ya kanyura kumbe ngasto na ki kumbe ko rana marketing tamaiti andana ki ocho ngore marketing asete kurina na chagete kuruto bonga tena ki kumbe binte bi online kali yaposa ya because publicity kero ko muntu for example chiru mujira ngora oni muntu ndena ina chiri magata ntamanyite nga alisiko ngitana ga bona ngibona ki ngakingo geninje ngachaka unana ki at least kero kole yaserekega mbio ni bwavno abanyene bamana ki this a minimum stake how kwale ne no ne chama iso to chiro ke chama iso ose charo sana onyo nke osinini na osore nyumba ekero kuligereria kero kwa bere gukubwaterana nababwatani ago sabonchereria gwa postire bintu gali totebe ritangane kero gwachakirite kegima ekero kwale ku posting ene product yeroro kore order yabona boko enyora na ki reaction maybe aringe kurwa se followers bago. The action ilikuwa positive lakini ende sometimes ndiro konyora ebichakire ngiye hotel gete muntu ikoronya taikero keroro kubona ki bro endugano wantu mitochi entenke yoro so sometimes ndiro konyora muntu client yako achibicha ayo munye tore ikoro wasa teini oro ne kikendre toro so na bere victim na post ya sigete gango tana riganega kumbe ngere chibizo chuka tima think kero ground kumbe exaggeration ero ebichagiro se Nairobi watenga endagere no ekoro suwa sigete muntu ko de ndagere ya chaire tofauti pono nche bago complain sinde because nche na verified so ni kawaida lakini ndio na gundu nga in order ko ne product yao mbiango visiting kora nga kiwe bangete nga ka chibicha chiana because no kora ne videography na photography ndole nkyo bwate ngia ke bichanche bweka so that motejo yogo cho complain ango motenga haya ikambiere na kwa rocho lakini mbiere abumbia kigima kerekende ngwato tebinga yense yaho kwa rabiri ko gotemo bonchereria au karura ngamburi ko koira buya kerekende kwatemira sense meyo botumike mitandao yekero kwa ringa chi product nchiroro chiko genda sana agotumike mitandao yekero ngyo takwimukeri otware chi product chiri o market bono kore marketing ayo monye na se mitandao yekerero. You know, what I want to sometimes work smart. You don't work hard. For example, a company they want to marry the was unsu. They want product you pick. But what the online platform, where they are what and again game mbiri. Pata oro 300 wakonya. So 300 ega yanga yatumeru watumeru kia ko babia. Bairani batu machibesa wama ko remit. Ose company ama ko remit oshiso muntu liwo urute yanga. So nkagundonga sometimes na bonko ni mtu vile duka yawe ka Nairobi ntayo nae. Because timbu atibasa choko stock. Muna wane oyo to nebe to kudona Absalom. Ngo stock ya sana. Mboli quotation angote na 3 million chitimbu alisaya at the moment so sometimes you work smart oire product yo onye online ni bago chiko inka onotangena ngondi ole tina atero kwanza so sometimes you work smart goiko tumeke kelio bwate konyara kelio tabwate ono nyasa ko ire knowledge ya kosa esimi no bwate gaiga no bwate bundles nkyo da utumia knowledge yo oni product yo then aki Ndizi TV ngone bare kombe gete nchengi yake chibicha kibe online amakonya eventually muntu ubona ki kombe kire nga bawata bakona go bagini bari kwa mate aya ere maximum ocho kyoi kira oyina ino mota na kiaya to appreciate client gete ya mwanga soda do aba client ro bara bakora na boko legas stili mbaira ni okoboko ante tora bwatira gabtraso sumutimo como ke gato koirana anta beto sanga mangembye mono sana mwanche mulibeta seni kia Ndizi TV ni goto gente go sanga nere mwanabiashara ke oyogende tego kwana igoro yobokoreri bwe mitandao yekerero ane mono asoko gare ya oboncheria bwago tetraso sumutimo como ke gato skato nyegera ngwira ntarasege ke kerebosio elinde to beto go sanga amange.
Bwansu bw'omu Gusii. Kansa egocha kugwatira n'ebintu bikugwatira n'ebingi byamanya go kansa lyamaya gocha. Asanene nga kitomenyete lifestyle yeito ngochangire mono sana ase asokoleta buriro bwa kansa. Nandi kubwas lifestyle yeito igentongera tokurukana genetic kuna kurwa ase ayori ororeri roino nabo kansa yakoraki abegocha. Ororendo de kansa tari gosoa ororendo de kansa gosoa lakini ibyonsi ipi ebikubwatirana byamaya koleta oburiro bwa kansa. Nandi goteba mono bune lifestyle kutwatirana chindagera kiri omonto akoria abantu bali bakunywa sigara ande banywa amarwa nanu kwa makaya abantu bakoria chinyama echa red meat nyama kiri kurwa se chimboli chiombe sana kale bintu bya combined bikubwatirana byonse na biko increase oso bicomment kana kutwara ururiro wa kansa. Negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Napoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbegia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya naboko bakresime asikinambechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams.
Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwa ribagario komenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au. Ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial. Ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde. Ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia. Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na jua kali asepare kogenda Yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba Entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo branch ya Borabu eyo gotoka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Obwansu Gusii. Byake gima mwanche muri abeta seni kya Ndizi TV nandengo kwaligana ya asentunda ya kabere chinga kitogendete gosanga imeyo morovelio bwense yo bonchelia astogendete gosanga na mwanabiashara ke yogendete gotumanya igoro yo botumikiwe mitandao ya kerero asogokinia obonchelia wago mwanche mulengo kwaligana bene linde tabeto gosanga sobwamo na bakwenda gutubwatia sense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital napiga sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense moye website na botanya wetera www.ndizitv.net. Mwanabiashara kora to tebingo obuyabo botumeka emitandao yekerero abuno munchiriri onde bwensimbu yakiarabe konyora so gutumeka obuyabo mitandao yekerero. Okay, obuyabo ros gutumia mutandao wekerero. Niringa turutumia cost nyinge ostutumia anywhere nyinge tero choro asengenjo libana ko banga bantu babege t-shirt batana ki Ndizi TV to beke baende batare class lakini abo kuli online followers barore so nere ngo cost cutting yani ngo kere expenses unlike kero monta ko na manyo bono eo chiko koira chibasi nyingo gore anto lancho kore kira kini bona wonda na kiaya ndigere anto chibologa 10 pao ni gente online so the cost ye chiko boro eko ba cheaper wetanieri ekero kuri eri abonchire ba abange mbabwato bo basana moso ekero konyara ng'abantu abange babere bagokoni gugwetera online ngikeriora batebe amana pia no koni wa online abo atali ngawasene siri lakini trust gotwara nyoro monto ko marketers online umanye toyo mo physical ora ende mwayo matana kiaya na achirega chitumirane because online ndiro go sabano ne gento getega yacha geteri wa saba ona banta bange mboba online na bogo sabanga naki ndagete laptop ke go chaga kwanyora binte bwata biri wa saba so sometimes goto very challenging koni bintu gete so it takes ko irere ne trust e koira kwa ma go build it yani trust e koba mundu ma kwege ne sengenjo tali raisi ko delive mundu na ko ende kirianda etra so that ko nyali ora ire mundu watana ki ndete ento gete asegete kiri kwanda ete na ndege ntumire kende tali raisi takirende abantu yabale mera kinto korno mundu online utamanyiti nyoro mundu yo job marketeri karansa komo moigwane maokoregas okay anko nyorore nga abonchirira mbaroro rokonyara bagwa kebicho chibicha chingao ba post bateba ngene product babwata batiko gochikwenda kwanyara talierera nkiora bakwanire kubwatikana no bonchirira bwabo maete bono muna natali na
tuabere chi victims tuabere toka sama oso muna yese ngencho mondo naki ay mwana biashara mbekire gente que hace todo online incho voy como yeti na ikororo kumbe genta begete e bichagete Nairobi gose maybe no hotel gose ne bar gose ne kinyozi muntu ikoro nyata ikero ono yendo na te aba onchore yabo tiga baba genuine baba honest because customer chicha ibere na acha omo sabe singia and bakaya ne mambi kini bokora buri ngonyo aji customer chinge umuntu yagocha nanta ko irorera na ndabona uchisikara atanga ngali nabe igombi baba genuine kero kende kuruga gasoro gongorwa Gusii kero kende ngakyo koretia abantu abo saba onchire ba Gusii ga ngakye rating yabo era so botumeke be mitandao ya kerero Gusiaro actually nere gasenku okwanda kwa buri client goso muteja kwa mbona ki goso monjole kwa mbona ki ndata kwa gaso kwa ki ya timbo chika soma chana ono eni yaba akonwa sinini because I'm in tinaki bari ba ngocha bari daily lakini nde I'm happy of late na leo ndo achake ko kwanchira na mano online because una to akore ya sageta sa tanaki unali kwa kwantega tonyo de client gete que ante ndike quotation 150,000 ke kara kumbe ana ingo moko teraizo kon mizo mondo isa nigete na jiri 200 yako ni nzajina bwate nyumba ya ngibona na mutenga na kingo kwanza customer abona ki ile kachi gocha na ntonya ko quantify na ki ngo be online sales ya jogo tirega sometimes ntuto ko group publicity eduka ya toko nyoni embe gora abantu anyimanya naro utachere rakina manaki naro ligenda segete after 2 years ngo chare so bantu batoro buoba mana online marketing essing at the end of the day muntu naro chokocha boli product barote yo comment tari ko boli be kina chokocha oro mwana ko example ye chirum muntu awona kinta kwa nderu mwerero rende mukaka bwadenda ka nderu nako tengo chia alda de seko genda ro kirkinda abasa bango metinto mitai no masai abasa bangi nkonyora bare obokongwa so gutumike mitandao yekerero asinginchiyo kwa igendelia kora batebinga ayebona kwa bere ko gutumika na ndina ki mitandao yekerero yaberike ko gokonya trankonya mona kiri kokonyere amade njanyo alsaido danga gwakonyeke munda gona kirende karuya formula na so yendo na badena ki mana online ose metando ekerero ngwakanere muna mwe president aneruto na adana ki ogambire na abanyene Facebook gocha mbache bacha twakana so ketokore gasi online libato no komlenga steyo madendiro sometimes ora market product yo muntu osegente kyo muntu akwa 500 litukelimo wanda mjengo ya 300 usenza jine to akano kuso orose onchira oselibu so sometimes on esimi ya ono nero terigo ba to kagende kendi yonse so tutumeji simibia esimi ngwakanera okay ekero kuligereria monchi muri naroro gusaba sambale bali siko gali bakweboli nga mwana busy nga kitora akoreto chake mangana yaiga online ngikiritoga niri gutwara actually era almost free esimi utakiriri ubwate taringa ashukura iri ubwate na gochakera kenda no naga hotel ka kono ne kiongo se bakoro kiongo supuna kiongo chake no nero badena ki no tokora geraga ndaga nembiere muntra gocha mambeta na ki naro cho murage takalika sekete munago akwanego manyina agora ngena ki ya mbe kwa ne tibia sara piana bueno ne ndagera next modena ki ayali bako ngendaga yoka nga bundles made woni chipesa okoa mate na nyotenga okwanda kwaraga chiribubere kotenga ragera eso okora onyu no ne soda chiga chiribusato ndei kachanga mbona kitata ona nyure ebichuchu bibya no kanyumba lya kibikonyora ngamate ayambye to agree kelia kege otoka ngangegorere ngore ku hotel yao tinsalia maskani kanyora inalipa kero kende tatebenga inkyo konyora abasa bange bakoboera gutumika mitandao yekerera soko egendelia konyora nga style bako yitumika ngo yitumika bali inchire tali endonge time itiaro nkia abasa bakorera kirende nkagete batara wesemi because
Inchere yot mesi mkoramu mondo so koligeria ibintu gete bitawenete equal na baisa ine bundles ina bjisa ine olikero mondo no biasa mondo na kiaya nyare bankone ano matoke yoka igotu utakuwa umesaidia mtu ukamukonye nera wekonye so abasa ngento na batei mbao about me online yani emitanda ega tiabareme because at the end of the day ano yocha gwaka na bono bantu nguchi bayo gocha gono gwaka nu ni chisimi chiabo turiko genda usino obisi aya esimi gwaka rero atorire serikali mono sana ge gotebanga abasae mbaroro babere bakonyora chibesa gwetera emitandao yekerero kirikinde gasoro ngorwa Gusii abarayi mbaroro babere bagwesokia na kubasira inubu nabasae mwabere mu gwetoma asobotumikibwe emitandao yekerero kirikinde none kanga kiriye campaign tengwa gatumikire esimi agasogo campaign iri abarayigete kero kende babere bakubabwatesi babasire babaene kinga na inunku egende limora sogo tumikibe mitandao yekerero actually tali bonse lakini baro bake abarayabo betomire gose baire initiative yo tokonya for example nchena bate initiative kurunga jenga busy mtani ngocha market biashara byao kakina na koligie camera camera ngia no mato monto media kali pesa nke ni chinyinge kali etwa kali gasininiga ni pesa mingi so baraimbaro ba impressed mna umo wakili Cliffambeta na Embrembe na Jafet Nyakundi erisoli yabu gitutu mbaro baro lege ndokora baranga mumroe kisomo bwato koboko mana online bako mokonya ote na kwere getorokia actually bona bagale twa golino ne camera ya jenga busy mtani baire initiative yu nanto kubakerambia mono ande bagende babwata basabande bonsi ubwatekerenga mnekyo tali rasmi kire totoje soro mwana siasa ntadeli bwe musirubera sachine ngote na ginte to ento gete kwara ke digest kwarna ki nke realistic okora ngimbia kere to fund because tali toko me end out credit ko ya akirikeni kwa aya monyene kwa rabere ko gukwanira abasaye korubonchari ubatebinga kibobwenete kwegendele gwetere mitandao yekerero ya mtu akote mkutano kwa coffee meeting coffee meeting yange piwali abasaye boka youth babonchari mtu akote mkutana Esma hotel ndo chengimbia achete atwa dana nga basaye liba tokora man online no what the chance yo waka no nebicha esa ali okora lunch yoka no entatibo tangana kia no ngora lunch gaiga be yourself weterego kwa market y'umuntu inere na wa value mambi so ntu watana ki ose tu asemante na basanga man online tunya kumbatira kintu ose kunyo tumie the wrong way so teras mo tu ale bundles oenda sanga okoro 70 bitanje irine serikali ose bitari godly sometimes kwatumia parece biashara okay ekero kuri area korwa sensemo ya wonchari kwa biri ko kwanera igoro ya jenga busy mtani ora ikwanera ngo akego ninkikelie gokora jenga busy mtani ego kore gasio konyo bonchole kwateona bonchole online gose wazeke mitandao yekerero actually twara market ibintu bitatu ngize kuri example mna golden pala ere makutano gaiga Esma ni hotel chinde twarore impact okora mana online ese yande biashara wiki online so na ingota na jenga busy mtani ko gandre because ni twachaka tene waka ne simi bicha tubate camera rero abatoka be event ya otwale nyangirero timoso no choko kole nyangi bango iga umupona igwete kocha kole nyangirende kole videography ne chibicha so by now na feel naki twakini rasinini because jenga busy mtani acha tumne joke nora gira sasa naki tulikuwa na jenga busy mtani twalego so sai twanyolenga is something big to promote biashara bya bantu mbiri byetu lakini bya bantu lakini nyasa mna anchire twakinira sinini so initiative ya jenga busy mtani ne yago ya idea ne yago idea ne anenchende sio kokora tono mungwano korku mandevu anonche mbwa chino lakini aro mbweta asini ubweta mpaka nombeta mbwata umurage tokorku lairi mandevu nero con dress karo ligende kiega odana ki nchuwe ento kiao tari kon sabesa agonte kenda kero ke oisana ngakere simi
So mandevu oselari akorunga governor lari oseko online. Okay. Nere photographer ito. Actually ne atore komo sajenga busy mtani but we are looking forward. Imi ntuko bia ntoko menta ntobani ndiri. Okay. Yeah. Ando chenga initiative inengia mobwate na ndiri mocho tebi na mandevu oselari oseko na ombeta chindere wichi neche. Chindere mate ne signature. Mate tingecha wana mbaronye watabuga batirende etofauti mundako manga nchina FRIDAH asimu di FRIDAH liwa kaingereka asimu tu ansi to ingerete aki mundako le tofauti sa chinde kuwa kerensa ke mando mundaro chinde wadana ki ono mosacha kurone bible wa tu chindo chikaga timarenga ya story wako ingere chinde batirende ni sawa ndo chitoko adera magana iri tukorinde agwate birenga so far mubwate a plan yo expand one business ino kura ikwanira ngo ngaki murengete goikerania ndo planeti actually bono jenga busy mtani yeiboire kwerende koruku Twin Star. Okay. Twin Star ne famu tubwate egokora mna info track egokora research ya poll survey nkore turaba abarai babo nchari goseba ba Kisii County nakiba kolega siapa ebe merepo governor mujumbe mu MCA so tokarangambia ke yasara kereka ndo gatonyole chikamera ntubate kireyento yatokare mambo ya poll survey so Twin Star yaachire ntu akata actually survey ntangani ya top 40 under 40 abasaba wale under 40 top 40 kuru number 40 tukaenda baka number 1 we are looking forward osendoliye duchibosyo toka nande sai chikura chirako bonchari chagere bonchari ngakiro chumurayo gochara matanga gochara muchango gochaya ndote so there is a sister company called Twin Star jenga busy nere kando Twin Star nere kando so ntoroje we are going forward osendo kwanda teruchi bosyo ko enrich ourselves because ntuwate resources kusintuwate tutakire kokora mana yu takire. Okay. Bono ekero kurigereria bono ngocha muri mwarareti asaense moya bonchiriria nkoreti muri nga ekwerende buna twabere toko ya advertise ga online aba onchirire go sich customer irenga babere bagocha this man. Ngokara tole. At sometimes ngobera akonkomanya batirende njiro kuri no such as Facebook. Kero manyana era honest na wadana ki search sia ingo abantu miamba search tibakabona ki ezme osegole nipalanga yekale kosa segete gento ngaikere so nkwira ntole jenga busy ngo kolere survey yo because tukanyite kama twanyora tutakere bona gochaka kora chi episode twanda save ya sara byao ko inspire abantu babona ki twabona ki ngakiwacha gete ngayo ikerete nkiwata ambition so ntubate a dream tuwat chindoto choko endra osimono because tonyole nga abantu bange bakoba gochaka biashara munanje nacha edo bikarago bikaira na bikagwa ubwo wamboro so we need tutage ko encourage abantu aba saiba minto ko sabantu banaki ebiashara tari gochaka bipikirimo abiko na 1 year ma pick so next episode tukorani ose endo tuchokora next mane biashara ngo chaka torkocha abana biashara 1-on-1 tobona ki challenge kibawetera kikerega kaiba ikere aningi bara advice abasaye osaba swati. Okay. Ekero kurigereria bono tutebe omonchiriri uri bwato bonchire bwaye ningi keriaga neire gotwara amanya kobeka guse umanya ko mu advertise eri bonchire bwaye online. Entonces yo okay na bwata keregento nyo chakire biasa iko na bwata keregento it's inche bono nache ngwa kebicha osenga kebiasa bya bicha osenkochi nkoni ai no bwata nyo wachakire biasa wa risk ri wachakire manto ko ka limotanga ngo go Ndizi TV it is a dream gento wachakete ngoro karengereri wakebanga kemagocha so ngisikoche se biasa byao definitely no bwata biasa it's upon me tirigo chiko tenga ngesi mianga kebicha nchengo tene kamera nangwa kebicha kobeko mtandao ngigore page mbaro onyo atawati page wato telia nete wati page page ngobona ki toigwana nche konyerani mutinyire ngorange yeah okay akero kurigererio maite omuntu narara chago tebinga biashara ibine byane mbata ngakimoko ramwa verify omuntu yega biashara ibine byaye ndiro maite ko chikwata komanya oso muntu ne sole proprietor kwa mubona kirende ndaracha ke biasa byao yana documents yao because nabanya ali kire akonga inokore nsachinde maybe osachete duka yabanda gake bicha ona ngande ngoni biate online bitayo odo mechi biasa chita so sometimes
tari raisi go gocha to verify to na ki na mwenye biashara to documents yao chaje tore jenga business mtani ligeri atana ki maene ngono mwenye ni to kala leta ndio to na ki to na wewe mwenye to kora kwa bere moko to gotika because to te to to mechi besa nga TV nera kwa 30,000 to to mechi chibesa lakini TV teika gocha ko yedu kenyana na ki ino mfanyikazi wengi gocha ko sinje gocha incur the lost nje bono gocha to na ki atane edeni so we can verify maana ki nayo mwenyene nga documents takere ndigireri ngo isanika tome ostreke dina ngiki okara kwa manyanga ebintu monto yiga koni mbirele jit for example mete nabora nyore ngo post yore chi ote bo monto yiga ngoni ari electronics but even tago akoni mbiri ko last for long one ebintu mbiro kire mate mbiro tokoro China bire affordable lakini bitari durability tayo kire kwa chire se eduke huge ku market kwa mogol kwa mona ki ekeiga na site ekuru osinga ki durability ebe yo kana kuma na ki onye ende ekuru 1000 ngero kya 200 na pokuma so that ndio wopo watana ki generic nero ngero ekuru nga copy what copy paste nero yengi wanta to mata ngiro kya 200 lakini ngiro ko ira matukama kwa honest este client kyao to mungaina because geko ya sigio salika inchaja kubuli okay yeah akero kuri abono iga online marketing yago gokora within Kisii county gusaba unchirelio ko link na barabo ko link ore go ruchi county chinde right away muna mondongo narongo leo Nairobi muna dona absolo mwako ba Nairobi ne biatakoni na arongo leo Kericho gasi so teringa Kisii county yoka because followers mbwate maro ba ENSE ngima ose Kenya ngima so kedega asia achire okwanda wa verify kwa original genuine kwa kwa na bokora kole sunika onchari lakini uko ni ndo keri nairo kero mundago oda ndo madesto PKC station geta so kero kwa confirming ngayo ndo mbia bire na boko no ne ndo kero no Uganda akero kende bono kere totebenye ninchi na rodire gwa advertise gekoroto nkore oda Gusii inde gekoroto Nairobi kere diu charge fare agatiga ekobwati naro chiklan chiro oso monjo na yogote na kiaya efinerere ime recovered naro gote na ki osiko patient konye 3 days kubekano musigo yemo to akana so like muna oyonko ne libya ta gonde na ki shipping fee rekano abagote 250 300 depending on product na ndiye weka osa agency matota ke ndo gosene nyangi wata mambi omotenga tete net isai na bago tena kie kara rweli bono ngochere actually na bewika but when to what agency na ro kole paka free delivery but mostly ko bere with a fee lakini ira affordable go 150 200 depending where you are totabanya kinde Gusii na korire oda koru Nairobi mo delivery mpaka sende totabe onye mwanende mo delivery mpaka mwana nere possible lakini onye komete go chi sawa mono mana odota duwate station for example onye ne biato duwate sto to pikere ase CJ iga bwe ko vera CJ lakini onye ne gento kitegete kebe andro with care na botoko ajifaisi ko lete baka nyumba lakini with that fee yeah ego chibesa chiko kwana chibesa chiko kwana ni duwate haraka onye wiga bosongo na botoko next sometimes itafika tu ngoja 1 day or 2 days inafika lakini onye na agency inafika immediately asemingo mwancho morigereria obuya bwoko order a product korwa online one obuya bwoko order a product online mbire cheap in a way for example tianko timna Jumia tina tan Jumia mbabu atiduka mbeko ni bintu nayo kwiri anga kwa yao ni gororo monto import chiti ibyo bekoro keko ke client Jumia ukorangere client correct so middleman Jumia mbai wakana mananga gosene chi vinte chi tax chi nyinge wate wea usia meoka ere gose ose disa umento maiti torishwa ngayere teriko bana no sibidi cost ya chirenza so that etibie ke ojanye go korungu na 20 ebara kwa 25 instead oende se duka yo monto how that 40,000 correct so online gurusire chi middleman chi nyinge kuruje chi taxi chi takere nini so anywhere else babwata so online ere cheap depending otwale trust no muntu yoko nere gento era be cheaper kwa kwanda kole yente duka direct
Yeah. Ndete turaweterera gabu turaswaso mutimo komugito kwirana no tumanyenga amarora gasama tukabosio nara yulingete gwikirane kirando chenga chujumbe nchikende tegoso igoto kwirana kurasege kege kerobosio ntobeto gokwanera amange. Ndizi TV obwansu bw'omugusii amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya nayasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria KERUBO wenia wetrasa marioga yokorwa se chinse chesko gorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa chine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikerobobe chigo kumureka umubero umugima gwansero mutu mbaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako gwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwese akara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole watebiri mama ngona ngotenga nene bitungo chikosangana mama ngere njengo mutendo umanyi semunta agonde ngale bosonga somusani yoye musani musacha gosimusubate ono umesko yo gotigete gosina kwa mutigete nye nata metio mwana isada moira kase isana ro kinyo mwana kira natemo mino na anchete yani natemo mino mwancha na yete bitume bingameti bono nari tware gutwara rigesa rigiye sengenje mbure nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbiameti arafu makonda utagotiga gutena kina abugire nkona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira makonda imogete KERUBO kende bokani nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego wanyeruka enokem agrovet ego toko mochibo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere ko rigisaiga manyarora kyakakire ko rigisa ko barire ngoyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolinde gotengo chisiberi amache yayo mongina omugereni bwonchorire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagira nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wanoni nyakengende omonginero wachirego tigangende ko halerio obuneka ya tigami akangende
Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA ne skuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igukonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Kanse yegocha kubwatira n'ebintu bikubwatira n'ebingi byamayago kanse lyamayagocha asanene nga kitomenyate lifestyle yeito ngochangere mono sana ase asokoleta buriro bwa kansa nandi kubwa lifestyle yeito igentongera tokurukana genetic kubuna kurwa ase ayori ororeri roino nabo kanse yagokaraki abegocha ororendo le kanse tari gosoa ororendo le kanse gosoa lakini ibyonsi ipi ebikubwatirana byamakoleta oburere bwa kansa kandi goteba mono bune lifestyle kutwatirana chindagera kiri omuntu akoria abantu bali bakunywa sigara ande banywa amarwa nanu kwa makaya abantu bakuri chinyama echa red meat nyama jiri kurwa se chimboli chombe sana kale binde bya combined bikubwatirana byonse na biko increase oso bicomment kana kutwara urure wa kansa. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.
Vyake gima mwanchi muliana ndengo kwaligania asentunda yo mwailio chinga kitogente gusanga imeyo morobele obwense yo bonchelia astogendete gusanganere mwana bizo yo gendete gutumanya igoro yo bokoleri bwe mitandao yekerero animono ase obonchelia bogendete kugaligwa nindo chimbaro bendete kubwatia omorobele wetera ENSE media Facebook wetera Ndizi TV News Digital ekerondo chenga Cyrus Angima akoborenga ndagora electronics chingia boli korwa sunika kate sio MWANABIASHARA ke atanga akorra goringa electronics kwa mo connected ya liri ntwatwate customer gete kurukuezaka abwate dukali opposite Ajip sunika no mongwano mia sana ande nduyambia bire so aise kogora nabango mo guarantee because abuna asenko buta asenkora enda naro anda watu bakora abatabanga nagora electronics chingi yabo iri korusineka kate sio view I appreciate rende nariko sawe cha maiso bona otebire ingagete bona acha gotebi ngayagolte koru onyore soda yao ai angimo ine customer yani no follow ani ngiapi the next time otana kingo china asigete matembaro konyo wate contract naki muna customer ko sana lito wakana so tande in advance tingo maya because to endo gore ota involved into konyo entekere fake kwa complain mbe wante na kia asali wanto mete bintu byabire nagenda nobole usina nobole mnagote kia inchuwo yebintu byabire so kerora around kwana kwarani kukwana na kia ninda asete kuigento and by the way monda isa ko gotomo mugorere na bora mugorere at least cheaper kitariwa tinate bayora ki at least yo mete na bo olio kwa advertise de na ba moko bageni at least yaso ka yani atuba maiso to atebe yani tigango of course bono maite kerengo advertise abo kerongero ya 60 jina bona ke ona 50 shillings so sometimes beyond then kia the vire 10 na wonyo wase 1500 yeah so pia gotebanga MWANABIASHARA ke is a hero, we love what you are doing ega siendonge korumalindi live no ari meyo morobeli mbia bona sana Cyrus ndia rote malindi agachaka kolinda anyway abanya to mundo sawa sawa se December yarenge rusa kwebire ngabantu mbachite Christmas akorrae kwa nare ko beranga mono bona tia tugutigera mbale wacho wako lebiro una ndabere na bino Nairobi banya kumulege pare ko genda anyway Dennis Mbeche agoteba watching korasune kamol obonchire na bokere gento MWANABIZ oini maida sara ali mwamaya asa ko mwamaya Sun City Mall esa oda kunyabaka Prince Musafi agataya MWANABIASHARA ke mbele uko sawa umeyamana sana you does the best upcoming artist na ali nse chia maiko akino mungwano mia sana okay kotera matera maya sana muri Prince Musafi YouTube okay ngagete Petra na cha manyama nganayo swanya nyachuba swanya nyachuba wamwire rero kizungu mingi wamwire gotosabira litkolya rero koranga umurubili no ganitia masawa sana Adanga, you may not see any sign of what God promised you. You could live worried, stressed, doubting, try a different approach. Every time those thoughts tell you, you'll never get well, never break the addiction, never see your family restored. It has been too long. It will have happened by now. Turn that worry into worship. Father, thank you that you started in my life. You will finish. Thank you that your plans for me are for good, that my later days will be better than my former days. Lord, I thank you that you have already taken care of what I am concerned about. The moment I prayed, things shifted in my favor. You set the miracle into motion. Have a fruitful weekend ahead. Mbiamono sana. Mbiumetekora saba MWANABIZ. Ngo sabatole. Nyasa otegetiga. Aita kusine pipinali na chitabu atigari. Kusine pipinali. Nyasa otegetiga. Kwara akeli atataliriyo gasoka. Mbiamono sana swanya nyachuba ase comment yengia. Honorable Purity Morakirera agotebanga proud of you my brother. I'm proud of her. Director Bomas. Yeah. Mbiamana sana. Mwalimu Edward Sagatebanga FRIDAH no montomia giving youth opportunity to market themselves for free. Agatanga ulizia mwanabiashara kama ako na insurance sababu kuna online conning. How do they compensate clients? Totebi ngonga jogo compensate chi client. Kwanya kumera abantu ba ko conning online bede. Fortunately
nchetina nyara muntu koiberu gento mode to sine giato maybe gento na asota na ki disclaimer na ki kwa hiyo chibiche hotel gete akora kana nchira gete kwa ka kwanya te yerebo ekiro na ngo feel na ki sometimes na bongo feel some clients yetu nchiro chiko oserwa but inchentara o chaga okore giasara o kanko me yokoru na wono yenkono sine biato na nero at a distance we kamo manye one on one mbe ashwadi no nchina ra odire ukana ra ko pima mayo cha korema mbia wana sana. Brian Masheda ubuoge akotabanga mwanabiashara naona ulifika huyo hapo achimba mwalimu Edward Nandawatanga following from Nyamira County. It's nice to see vijana wanajipigania kama mwanabiashara. Andrew Mshenda akotabanga korwa Nairobi no ali meyomorobero Funny's Clues akotabanga tuned in. Abana toira na sensemende ngwatebanga eno muraiwa basaye kura sensemeri ya bonchari kero kende inkyo babangere to mwako yega by the way asomo muraiwa basaye internet sekia makia sekiombe kia UDA kurubonchari ne serikali agenda ya serikali ose plan amana mangato bangete kwanza tuwato mkutano omonene Nairobi February asaba sae ba UDA won't speak wacha kumerana tumanya kia serikali to bangete se ngakio chiko to semia so na ingote aba sae nga mba kumoyo power card no amorango bugimo bwa kongire tali kenyo ga bokongete ya bora krase in fact maftare muna Rwanda ari goro gweta no Kenya no ye Uganda ne tota na ki dollar ya twale issues tali kenyuka to be patient muna to le president William Samoei Ruto na ngote mara go fix a nation ngote abasamba kwa moyo na ndaba wa card not even just working hard but work smart matena boko na mugondo oleme okaza chibano na 60 bob ani ocho na 60 muntu ndako na 100 and finally akwira ni akona na 150 so to work smart na ande to president o mtandao ega mne president atana king kwa sababu chi ICT hubs kere ward agenda ye president inyeroche and is working because na director chi abajumbe won't baro si chi office baro ba equip national government ele tebinto wifi na kere gendo so that even the tokora mna wono mbwa kwa osene ya 500 osene ili moja kango bono naenda se serikali nkore iga ngoni ntikia online to 200 chane ngende nyumba so mba kumoyo akerekenda bara ikoru ensemo ya bonchari oroche mbagende tagusira basairi nde kwegenda ile ya abara imbaro na banko nembo biri batatu bate na basaye chagire cliff ombeta na bono ketwa utako konyo sene bwe camera sikiango nkocharo chipini oro engineer marana bate foundation kosomira abana ora jono ndie kina bate foundation yae na ringo ikara banta bange na bange embrembe na bate landscaping a company employed abando more than 100 akoireke baro lituko so muraim no yo ano munyanderu muntu ungwana sana abantu babonchari akora muganchete chinderu sana koserene no mbeta nembrembe bakolebo so abara yabo we are looking upon them not even just bonjari muna wao Jafet Nyakundi mheshimiwa treasurer ya national treasurer yetu ya UDA na na boto koboko ngoto sirale keto bwato olemero kutoikarangi ne pia ya Anthony Bosira actually ngwate banga mu abete muko gora chikamera timetimiro beli kimo bwate ne chikamera cyo mwako yega aye to bange tamana makun wono mwako yogocha twala kanikia o FRIDAH munde mukesi migana ibi chawa kai ya agosali you know kewa kole event na kole yamo ile lifetime na wana inyangi osano kwaruka osene keganigete kere special se birthday kene into kere special wandu twachibicha chingia ose videongia obegeta asegete uko bago konyerigereri ono right away mna twanyo atene chikamera na boto rangele event yao tubwate bichengia videongia tonye post bia so that no ne kerende ya matuka ikire no ne kere mwanjo ata gotiga onyera mwacha getoranga kai
oirangora so ndwate bigger plans to cha kora mana event to organize event ngima ko turangari to cha no decoration tent keregento video keregento so ndwate plan ne ya jenga busy mtani na Twinista. Naro koboria nga okoboria kwane mwana biz 2027 ina kyoyeroche ntoko barase bali bakoboria ibirogo asking for many who have already seen potential in you. Oinu Cyrus angima endo na motei tundu tsawo ningalere turara waraya baraoro para kolegas tesemo ito tanaki turati ko mu president ito rutara kolegas no ni miaka yo maucha kasiasa osetatu na governor ito chitimwa ketikura lakini nabaro ni mosikete tia tomo time chief ipeto soro tomo time na kolega babo yonde babo mujumoro no nchoke chitimwa ketikura lakini naro so to by time politics lakini nimbwata ambition anyway nimbwata ambition tingote wandi lakini mata abantu batade chibeza itinaro sirende ngicho ko sala de banyago ko banga mapema wamba ngose bade kungibera mata to ambition siasa jangote FRIDAH no to ali tali na kintu bote besa na beko trick because mungino nalira ko weli semia 5 akekura in fact baka na wajimo to bwada wanda waje 6 months to election nanu mundagere chikura so yansa ko ngole chinjira nyangoro asie nibo because what they nibo nibo batagete yete yaro we kwende kiringa to bwati nibo ra uru bona mapema tora gutika ke sai mapema ko sembone serikali to sembone to bange serikali umuntu raro mbori ngangwa tika bona ko ni chishati no chishati na kaoni town ga family bank ngacha relocate stoka wata na lari mandevuli to kasunika squeeze twakaonita onigari mostly katwara issues na maybe soko ara kiango so tukarelocate sunekali angena former green alba no to de gali angene gete kego chigali market angene chibotique shat no to kona bado ntora dia shat so ko bantabe ke shat na kiago bolego na okora na kiago Friday ya kabisa guys ago tara sinse mwachina baba okonyora na guseba check online by the way mate tuabe tukukwandira online but yote betinga online ngakyo montago so akonyore good online konyora mwanabiashara Kenya nero what the full asi chitonyere tasnini no yo Kenya rinde ntoli bange 2 tuwate jenga busy mtaani tuwate platform itene sana na rosti na bogo inbox kwa tonyore ntwa Twinista ina gote ye okora survey mana siasa ose consultant ya siasa na bogo tonyora so mwanabiashara kirase abano karungo baseme babo moere gochi musa kurigeti gari no monchereria igoro yo byabo gotumike mitandao yekerero aso kwene kyango bonchereria ngo kina bole ngo gari abore sense moyo musa ngango egenderia re gotumika mitandao yekerero no advantage ya rentangani na te abasaya bando chose bakoli live ni linga teriko cost anything bando sikwa bwata kwa na Facebook ora mumuntu oso otogyo mwana siasa gete ikona watch tumia wake bichota na kiaya ya sange kirasi gete woni biasara mate ko kumanyikana na nyoranga online yako very fast wetano on ground because motra ko Nairobi aro weto bakayeso komana ki oteli ko kaezi manga yire panga kumina ki aja comment kana comment wall yana tana ko rakende kumbe wanto ko rabale ndais ko nyoni because you easily send less than 2 shillings rendo rat mina ta online bando sinke sana so ko ende information go spread very fast unlike kerwa chokora marketing online so aba sange ndo batena ki serikali nere committed o promote mana ya basae sai umate go te bakati to ge kana bantu imete sendi bao cha wanga no sebacha wanga kana kirende abasaje basae mitanda ira kini bakote ebintebia bigo promote society bali na madiri tarikende yonso kolika online gose ora mabantu gose weke chibita tancheri Tereso Mboga watebanga watching live from Saudi agatebanga niko ndani mbia mono sana akerendo che biribite bya tonyorire nimetenga abantu mbaroro kereze bawonya gukurikira ujumbe nga amayiga go iko iki abange mbwachiristi nibere otaigeti nimetenga manganda uchikoba maya iskali tingosali tigana rairaniri mbia mono mwaki Cliff Mbeta ero tene na intu sana
Nabare bali bandu batentene ntukuri mane kamera. Ntuwate dona Absalom uyo korato nile biato Mungu anomia sana. Kwanza yato ngera ntomira nilute kubega yato studio saima. Yato gete kaza. Ntuwate Lali Mandevu Oseko. Is a co-CEO samana jenga busy mtani. The best photographer in 045. Okay. Mungu anolio ulwe shati. Osoko nkoma shati. Is a good man. Ntuwate director Purity Kirera Bomas. Most watu njitawa sai sana. Timu yake yotana kumurangalia studio kana era kwa nyaba. Na chete last time bate Nyanchama leta se show ya bana. Bana malete show. KERUBO malete show maana kwa bia. So nande nkwira nembia mono Jafet Nyakundi mujumbe gose ako uli jumbe mo treasurer. Owere deni bayonsi. Ya treasurer ya UDA chama tawara mo ntoma kon. So nande ntareba yankwa no yonde okorukumo yo wabanyando erante ngango ikanere mo sogeri tuwate Fabish Masese tuwate Osore daktari tuwate Vini Kater tuwate Bella Gomis Bella ko tukumanga former president akabere president ya Busa tuwate Zako ulioko dato nendo viestima ya mama igae Clevas Matoke Mungwana tuwate chidiri angamna Peter Salasia okora akagere ko na hata ko uliko jumbe angamna Peter Salasia is a good man a very genuine man tuwate Mojumbo Osoro nere tinko mueva Embrembe of course director ko CEO ya Golden Eden Pala time ngotana kwa ndoro wasuno netu kiga Nchengi kwarara tokote muskolende na utokota sukibe yake galende na noroche mapema mbia abumbia tuwate engineer Maragi mna nao tebi Prince Musafi Kurmaju Anthony oine pia Ali Jumbe Jafo tuwate na sauti ya mwananchi Muungano mia sana wanjite Felix Atika na Senator Ese Okenyuri Kenyuri no musarende matamna yote serikali ya Ruto nyanchita basa ya imagine mwisika tugatale komo very simple lady ale nominated Senate serikali nengia wono lende ntareba mono mbeting kwana saira sangi mara sikuiran ne familia na yotinyeba ni the people the people wono kina utangwa neka ndende mbakwa ndende the people mwenyekitari if KERUBO na no mwenyekitari na no mwenyekitari alisiko akuru alikabere nyomba na isiko na awenda ise na Elian first born na Erica yeah Marieta ibu nako watanigo lakini ndio tali mangana Eve Eric Elian Erica yeah. Okay awunda isi awumbia tutachunguze familia arwengana yawa na embe amone so kongosti actually Ndizi TV familia Ndizi TV you've taken time cost moraba sai osengo amule platform big up asante sana karu ujumbe yako yo mwaere bana chinga kitoko ko morobele ujumbe ane mwaelio nengo tenga basae nto balezi to kira sete ngo to kanyi tumunta to konye tujitume kidogo nonekera no mwana seso yo kanyi oganyire to se kazi ni uso mwaelio yo tiaro ko kole ntigete nera go boost so abasae tumechisimitene buya esimi yao na yo kwano no na msilituko ole nyumba karanste era bebeta kubwa okwanda kurwana osoko imukumune gun chiko chia umuntu asigete siasa wakuno watu no eliso esimiero kanero nyumba bedroom yao ime anda kwa yasingi 200 maybe asante sana so wikira nasi studio na boigo gusanga na ntwe amange mbye no sana mwancho muri ya kwabere go kutobwatia kutoka chage to morobelio waikabana igato ikira moerio no gosemera kwa na kwabere ko gwesemia amange ko bwatikana no morobeli bwili tukolia lero gwikira buno ngwikira moerio bo morobelio iga bali na bakwenda kutobwatia sinse mochichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botanya gwetera www.ndizitv.net magech kamera soko ne kimna ebicha na bagilio gira wikira sole asinchira ya bene nere Abigael Nyanchama iretera ne FRIDAH KERUBO genda kubwati umurobelio ndogo cha murobelio besabali oboncheria astokumera no moncheria Walter Ombongi oyora bekago tomanya amange igoro yobokolera ibwaba namono asensemo yobonya which info mwanchimuli elia twara obuligeria borobia
Obumansu bw'omu Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo omwana owo abegati abali abake baranyora gisemi kibirengo bigoro muiri skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mu baisaine na boigo babwate ubumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ENSE ya Nyanchama gusoba Kisii Potters Haven Premium School. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Kansa yegocha kubwatira n'ebintu bikubwatira n'ebingi byama yago kansa lyama yagocha asanene nga kitomenyate lifestyle yeito ngochangere mono sana ase asokoleta buriro bwa kansa nandi kubwas lifestyle yeito igentongera tokurukana genetic kubuna kurwa se ayori ororeri roino nabo kansa yagaraki nabegocha ororendo de kansa tariko soa ororendo de kansa ego soa lakini ibyonsi ipi ebikubwatirana byamakoleta oburiro bwa kansa nandi goteba mono bune lifestyle kutwatira na chindagera chiri umuntu akoria abantu bali bakunywe sigara ande banyuna amarwa nanu kwa makaya abantu bakuri chinyama echa red meat nyama chiri kurwa se chimboli chiombe sana kale binde bya combined bikubwatira na byonsi na biko increase oso bicomment kana kutwara ururiro wa kansa Watebiri mama. Urona ngotenga mene bintu ngo tikosangana mama ngere. Njengo mutendo umenye. Semunta aronde ngale bosonga somusani yo. Sani musacha gusubata. Ono, umesko yo gutigete. Gusina kwa mutigete. Nye nato metio mwana isada moira. Isada moira kase isana aro kinyo mwana kira. Katemo mino na nchete yani. Kira. Katemo mino manchani na bote. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro bote ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbegia NTSA vagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigobakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikinambechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Byakegima umwanchi muri abeta sene ya Ndizi TV ne biro binde na ndengo kwaligania asomorobele obesabali yoboncherelya aselitkolya lero tobeto gotareme muchobo songo na nigo tarachikumira no moncherya bwelitkolya lero uyora ka gotomanya igoro yoboncherya bwaye mwanchi muri geliye terene FRIDAH KERUBO nabakwenda gutubwatia asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega asensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asense moye website na bakotanya gwetera www.ndizitv.net ngo kwaligani bene linde tabato gusanga sobwamo ochakabona iga goika omoelio tigangira liri bageri gali bene kwaligani ya omonchire bweli tukolya lero atomanye na kyakorokwa na ende mbonchire likiboli yako kora karibu sana. Asante sana madam. Esa Maria tankoro kunyakundi Walt Ombongi. Eduke more koroku Ombongi and Son Enterprises. We are dealers in school uniforms. Togo sona chianga chons cheskuru, gochakera chishati, chirongi, chitai, chisocks, chisweater, chiwindbreaker, chijumper. We want to bata belt cheskuru amarangeti, le jumpers. Kire ganto kire mwanafunzi anga netikera ko so form 1 bosekera kana na masomo yakuru PP1 mpaka all the way to form 4 na konya orese eduke. Oltakora tumanyingo ningiye kogera mokoroka eduke yiga Ombongi and Sons Enterprises. Okay, eduke yiga originally the founder my father. Okay. Oyokoroku Daniel Ombongi Oongo. So nere ochagete biashara ebi omwaka 1968. Okay.
bono SME yako yonsi akolire na into bono tukakina tukaba abantu abanene tukoranga na inzu nabo muraba yatosoe biashara bono muna twaswete tukanyonchora bono kare yange kuru kukenoka General Stores kare twaswete bono tukanyonchora Ombongi and Sons Enterprises. Yes. Kirikinde kora tomanyingo ngaimo achakerete. Studio biashara ibi ne ntambe sana. Omoga Kombongi achagete biashara ibisoboka aliranda. Okay. Achagete ne jerania yemo aingo sonera gesona kinyomba. Oyino mwaka 1966 akorera ndemi yake bere akarura anda 1967 agacha town elaine ya Ruguru Hospital Road akanyora naro gesona mutu genyomba mutu akabeka chirana ni beroro agacha kego ngora finally agacha ka pick akaruro kwa Hospital Road agacha ga squeezes Kenya Women ebenki ya Kenya Women yange inyombi yetaragacho akabeka edukororo tukakorora from 1985 to 2009 alikuwa ntoaje tukanyora saya guys ni tore gaiga na dadi stoko chukupatari baadaye toswete gego mwaka 2009 naona tukaendelea mpaka wana mnatoka na akirikindi numogo kina mukurigereria tato minu na agendete gukora ubonchire kirikindi mwa maiteri tukirimo mucheko baba onchire banasoro bongora Gusii. Personally, Jemna Walter na maete because from mna na yango mwana moke na iwetenge passion ya neri in business baka na yango tayaba bivane ni nkora from 4 aje kwenda university ngo chukokore course related with business ngakore school ngakore course related with business nkali kwa serikali ya Kenya ngakora 4 years ngayunga this is not my passion ngaquit gasie serikali ngachabona ngasoe biashara ibi ngorabone duke tore muna toriga. Okay. Kirikindi kora tomanyingo ai bintu bitoro cha seduke igantoro che sweater ntoro che tracksuit kirikindi ni no mogwesonera iga duke minere iga 90% of the items to batega iga tokorose. For example tracksuit muno nyoro chiga nero seriga baadaye nkuire torabaro ribaito baro bari gerese gasia gokororo sweater chimuna chirega chonspi no chiro seriga iga chi t-shirt chimuna moro chega no toro seretiga iga chi jumpers no toro seretiga iga chi raincoats no toro seretiga. The only product maybe tokoreta kurusiko etokoreta the only product tokoreta etokoreta blankets bed sheets mattresses those are the only products maybe chikurusiko but everything else from chirongi chi shati chi blazer chi shorts chi t-shirts ne ibende nakwana no bikoro seriko gabi. Yes. Akora tomanyingo chifundi mobwate nayo mwenye nugo chakwara asona amaigire nini mwawaire tomanyingo. Yeah, what we do etokori kama abantu very qualified from our colleges. Okay. Mostly from our polytechnics. Muna bona gega ntobate Kisii Polytechnic. Okonyara abantu bakora fashion and design, abandi bakora tailoring, abuna bona bago chekero bakora ari kero bago kore myaka 3. Ngo igubare that allowance yo kwenda gukora egento gekoro kwa attachment. Kumanyanga bo sembanya ari gukora egento konyo bago somigu, bona professionally. Bona kero bago chagaiga, okonyara those institutions chiko batoma iseduke yeto so that they can come bakore egento ibono physically babikore live. Bona kero bago chagaiga na ubutoko basona kero bakole we employ them. But tokoranga mbo bwate the capability of kolega simineta kere we give them the opportunity na bona baenda na bakora saving the young simna gorochi. Yes. Angwa tata bikara abunga eduke ige ya chagetigo na tato mino kirekende mo apart from my mwano nde naroro na ndemo kubwatera na seduke iga. Yes, nimbate brother no one of my other brothers okoroku Geoffrey Ombongi anare dukeri ende igoro. Bono tokenda na komoro bono nchende section yega iga ne yane nere nabwate section ya igoro ye chirongi chishati. Okay. Yes. Kora tomanyingo ekiagera ni metenga Gusii iga factory te ye ko leta chi materials chiga chi materials chino ngai mokoro skoro. Chi materials cheto mostly etoko imported. Etoko import koru Taiwan, echinde toko import from China. Echine jiro toko nyara locally made from Nairobi. Ruiru ari company chiro cha textile mbaro bago to ebitamba koro lakini majority we import from outside. Yes. Advantage kerororo ekero mogo import your materials koro chinse chiri chesko than kogora locally. Wono kero ko import material koro siko ko vera bit cheap.
because manyinga keroko wara locally locally made products okonyananchira a bit expensive. Yes, because maybe of the cost of production, the cost of making it from a raw material to a product. Maybe because of that, cost of production in Kenya they're a bit high. One keroko wara korusiko maybe from China, was from Taiwan, okonyananko a bit cheap. I don't know if it's because of their maybe production yabo cost of production so we prefer sana ku import. And then to import most of the materials readily available in the local market. So it will be the one to say siko torete. Lakini rende igonto mimi ndinga ko toko import sana. Even our local production companies, we do give them business koreta tore, but majority eto koreta kurusiko. Anabere nkorra chi swenta chinde nchiro rokonyara chibwate chi logo chi t-shirt kero kende moko kora according to the order moko ego koru chi skuru ama wose momaite demand ye chi wose test ye chi customer chino. No wono igawe to bate chi category weri to bate categories ye chi skuru to bate categories ye biombe maybe aba lemi chi choir maybe other organizations one go take me one for schools lazima skuru che kwa order. For example bacha bako tinga into to te chi sweater chire black chire navy blue chile green chiwate stripe ya momo to bekre logo. So mna batu ire order yo etoko rosi according to what batu ire the specifications chire batu ire alafu kama kubeka nelo elogeria wate all the machines in chiro badenko ire to chika abaro ribaito banya ko ranga that process ko bakurukurosi we sweater ko wata ni wa mpaka go cheka beko beko mauli we school ngomo wate chi section it's a different departments department ya chi t-shirt wono ko nyore tokoro chiro chio ntoma ite chikala chiri chikoenda. So echindoro ko wanyange customer HS eduka iyan tokora okonyore toko chiros different colors. The most common ndo bate round neck t-shirts to bate polo t-shirts. Polo t-shirts mono bane tokoro serebiombe chikwaya toro selino maybe chi customer mana chibengi bate toko issue maybe to their customers. One tokoro those colors chiri toma ite chikoga one customer ke gocha ekonyore t-shirts of different varieties readily available nero go chora one color tegete kuma go tinga mono ndete monyoro siga maybe onya gata tomo bekere embroidery twanye embroid onya gata maybe tomo bekere ne rangi screen printing to para screen printing. The same thing with schools. Akero to kurigeria myake yutatu minachagitega singo jorenga chi machine nchirororo chiri chinkoro akero kende mwabere moko adapt new technology ndina kiaberege kubakonya new technology ya tokonyira tambe sana because most of the machines toko rabo tore tabo nige chire computerized from machine ekobeka chilogo che chisweta cheskuru to machine ekorosi chisweta echire computerized ucho wate technician osomete from school na ke machine yako nya handle okonyorera go chokora settings machine yako rega siyoka kubwaribone gakeria karikoromo gakacha gitega siye aigo kora manyo echeranyo montago kora manyo nenyelo gakobeka bone baso chi machine chiachira aro for sure na ndicha korega siye abere extremely easy for us na ndibone yagere production yabere igoro because bone chire computerized ego tobera raisa koregas. Yes, akero kene chi machine cheno ngaimo achinyorete koru most of the machines that we import. Yes, nchiro tokoro Japan nchiro tokoro China. Those are the main two suppliers about touch machines. Yes, atobekere machine ya chirenye kero kede mubwato monto ko bamanye ko ba updating ai machine nero ya chirenye oba maigelio na ki moko yetumika ono mostly okonyora kere machine ya chirenya toro chikwa gore machine from maybe China or from Japan abantu barimba bwate ese database yabo mbabwate your details ono they always via email ama via videos even through WhatsApp go tumera via videos ba tumera maybe email ba tenga machine kwa iretenga kieli ekoro ku maybe G10 12 oni ga we have upgraded new technology has been added machine one ekoro ku maybe G2 13 ono ba tenga if you have the money na go upgrade ba go tumera mbare mbake software ba tumera mbake manual that last moment have a train ko chama ito tumie ye manual ke gocha eko very a bit easy for you kokorega kunyitumia. Yes, ande tora bwatera butora sasu mutima komkeigo to koirana no bego gutumanyia mange mbia mono sana
mwancho muri beta seniki ya Ndizi TV nigo togendete gusanga imiyomorobire wesabali iyo bonchereria asogendete gusanga no monchereria Walter Ombongi oyogendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo anamono asensemo yobonya which uniform korugaiga ase omuchobo songo kolendo mwancho muri eria yaturaso ase omutumo komokeyo toska tonyegera wira ntorasegeke kerebosio elinde tobete gusanga amange Ndizi TV Obwansu Gusii Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye gwancha bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV Obwansu Gusii Vyake hima mwancho muliererea nendengo kwaligana asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imiyomorobire wesabali yo bonchererea astogenda gusanga no monchererea Walter Ombongi korega sumu chubosongo oyogenda gutumanya igoro yo bokoreri bwayo mwancho mulia nendengo kwaligana bene elinde togenda gusanga asobwa mokora tumanyingo Walter nakimoko nyora chika customer chino gotebe kemaene umoga kumbungi ya rostiri tarie umbungi and Sun Enterprises miaka ya 80 eduke mnonyero chega bose biashara byombongi and Sun Enterprises they will into the original was the first suppliers of school uniforms in Kisii so considering that you go into it like you want that etore area tari goto rigoreta customers yes because in the 90s creo eduke yango koro kwa kenon kwa general stores nero yango it was the only shop in Kisii supplying school uniforms to the major schools in Kisii Kisii School, Nyambaria, Karino Tunga, Nyabururu Girls, St. John's, Nyamagwa. We were the original suppliers. So because area moga carry from the 1960s one customers ever go chaboka because number one our products are equally very good etoko niga omwana kara vekire akonyebeka omwana akonyetika kerenge the same thing to the trousers shirts so quality also matters quality our products yoka yangusire customers to us yes nimetena abantu abange bako ni chi uniform ningiye kogeranga kimukurite ino ni customer chino elinde mambi na inde bacha nga kimugodi ne competition and banya ko baretra chi customer chinda the key factor customer satisfaction ekine kintu tukuri number 1 na kitoko ratonyo this customer satisfaction quality kero customer ego chagaiga kero ngo monere sweater na kyakonye view yange kero ngo monere tracksuit kero ngo monere shirt kero ngo monere kenyasa kero ngo monere wrong na kyago material kintu niete that is the major difference between us and our competitors because we offer quality products chirichiko omwana kerako beka kero mubere yakogora for example omwana go join from 1 so mwana go join class 5 kero mubere yakogora I can show omwana ko beka change for at least 2 to 3 years
years okina ochiteka chiri chingima. So because of that the only factor that we to retain our customer is the quality kind of products to watch customer chito, and then another thing is customer satisfaction. To make sure nga we kire customer go cheduka ego soka kire satisfied. Customer kianto bwatere igoro kire customer go cha maybe no to my product maybe to amwe yanga we ke skuro nyorange ese kala choose nenga. Kera go cha gento ko maseringa ngo ikakogora. Yeah. Ito ko retain to tenga na to ende loss rero. This one customer go chara at 10 more. So those are the kind of the factors that chiko garanga to area tari ombongi Sun Enterprise again to cover for all these years. Okay. Yes. Ekero kurigereria saye gabano mubigito bonchire bweno kerekende ngi motari getia sangao mate bono tia moganya sidini mugate batiga mo retain ko beraga iga. Okay. Into what the plans of expansion? There are plans of expansion in Chio. Already as we speak, Nyakoe, wako na Nyakoe. Into igore branch ororo. Okay. Nyakoe just after epareria kwenda Mara ni Rogoro. Na wako nyorange branch nere kiro Ombongi school uniforms. So we are thinking about expanding. Toro chibono okay, muna chibono originally biashara bia started the year 2020. Bono na biko for 4 years. My brother uyoko Geoffrey Ombongi ereba do taraso aboya bono tete ya taito so because he's still working with the government. Ngo so are bono so that mo gakanya rigo ko ya timu. So muna tuachire ini mebono we are thinking of expanding. We are not even thinking about Kisii. Bone tokora chakera Luo Nyanza. Twanyorenga abantu abange sana from Luo Nyanza bago cha Kisii origi these products. Kwanza bago Chombongi and Sun Enterprises because the area tali. So to plan to expand go chia Homa Bay, Migori ata Siaya. Yeah. Yes. Kigagirire go seningi kya ba sustaineri bona igakobwatira na inubune family mwabere mogo ikamete ngora tore biashara binge ase family bigo chaka ande gati byabuneka inubune family yombongi ningi kerike gendete ko batuma mugendete ko gendera go ikira mo ikira bona iga. Into maybe into caring into what we call ownership. Whereby in my thing this is my section. Now on a story na guess this is my section. You go as an individual, as a person, I must make sure I be big and to the next level. The same thing with my brother Geoffrey. Now what a section here. So which means when you have that ownership, my thing this is my section, I have to work hard, make sure I achieve it to the next level. Of course when you have that ownership, you go that passion and that power. And then you must have the how is it called? You must have the enthusiasm. From when I was a young kid, I knew that business was in me. The same thing applies to me. I think the bloodline, you see, from father to son. So we are people who, we are like business oriented. So because of that factor, I believe na kikia geruto ende toko ende reiga. Na ende bono next year ko chako interview, maybe ndo ko reiga to ko branch ya kero, something like that. Yes. Karanguri yere section ye ga yago. Ga ne chiswentando che mostly ne chi tracksuit. Na totebe ga yere section ye brother ya mostly ne chi uniform ago de na chirecho. Akero kwenda kuligia order maybe kwanyarire order kurwa se school. Kero kende do you refer chi customer chi ago chi ase brother ya kwa matena dento bwate section yende ko. Bono kero to kwenda isikuri customers. Ndori ko batenga we have sections. No. Kero to kwenda isko to kwenda area terimo Ombongi uniforms. So kero kwenda isikuri kwenda as Ombongi Enterprises. Naenda nabo uri choda chionsi from sweaters to shirts to windbreakers to all that. Kero na achire iga na manyenge che section ya nene. Che section ya rinechi. Bas. To koregas. Na kero to deliver back to the customer. Ndori kwenda as different sections. To kwenda as Ombongi na to deliver. Yes. Okay. Yes. Ango nyarole ekere ejamwere une back to school. Akere ngo ikerere mwatwara order nyinge gwetani product elimo bwatana kimogo para amwa convince chi customer chene kigera nchinganya because imbaga nitie product yo at that time. What we have done, we have marked suppliers baribara of course baraba ne gutubwa mostly in Nairobi. So ega ndo to markiri abantu bari in terms of quality tore at par. So ega ndo kora etoko make sure nge toko enda onye maybe to anyo rega si overwhelming to achire kolenga na butra disappoint a customer. What we do etoko enda to that supplier maybe tore onye ka to timeline na afunga toranga na butoko korega si to bwate to nyare go deliver your day ende we can work within those timelines. Lakini onye toko ranga ga si to konyarekana we have suppliers in Nairobi but to
their quality assurance is same as ours. So sometimes we outsource those products to our customers. Yes. Aba onchiriria mbaroro konyera pia bakonya tatebeti swenta sechichiro go sechi uniform akerkende ngo chimule na barabu mwaboneri in terms of wholesaling. Yes. Yango ngo nitore in fact abange sana nkuru sikadi bintu byabo gaiga bari bakonya chichiro but we never compromise on the quality. Yeah. Eba gocha to abatebya our wholesale prices bakoranga mbiachire akoi na barobo then we give them via ndabaone chichiro abande ko bari still chiduka mataoni baro bagocha barusiga igachianga bachikone chiduka chiabo. Okay. Yes. Kuna bonchirira bonde bonsi obonchirira mbwate challenges. Ino gaiga seduke ino challenges kichiri mugwetera. Challenge tokwetera number 1 is high taxation. Okay. Okonyo rabone serikali yetu ya Kenya tax nera a bit high. I think in the no the common mwananchi, even not a common mwananchi, our mwananchi wants in general watelenga the cost of living ya chiri yorake. So considering that factors in chiro chiko cost of production yande yoro. Number 1 electricity. Yes. Number 2 cost of fuel. The moment toko ranga maybe fuel, petroleum products, diesel products we are really even by 2 shillings. Manyanga every market sector will be affected, including the electricity. The moment cost of production equally go on electricity, cost of production of that material or that product tax yatirigo. Considering all those factors, okonya rabono kero tax erigoro, kero cost of energy erigoro, kero cost of production erigoro, tax ekoba igoro, you have to affect into sana. So tax is one factor. Another thing, maybe I said a bit seasonal. Okonya ranga maybe January, February, December, richiskuru chiko igorua na rito wata peak season. Ko we komo tinyoka berega tigo chimo inomba kango motinyeko mi, it's otokonya ka dry spell. Last year kobo one gake ibono ko ndito kotemi abona abantu abana nabo temine byombe chikanisa bari bako choko ichi t-shirt bari bate to pimu maybe t-shirt chirongo chiko chikotere chikwaya abono nabo bako tokonya twakoraki twanyora rende the income toganity so that the business can keep running. Okay. Yes. Nimede customer chabonchiroro chirimora naire kerobo na effect ya high taxation ya berege ku affect business yango nyorere kero koleta chi materials akonyara ngali igoriri yakinire ne customer yage na ritonye ne swenta mia na no komodel kago chako mote bimia na 50 na ke response yako bakora si customer. The good thing is we notify our customers. Okay. Nto what list area our daily loyal customers ama here out ama yearly customers but I think this year eskurigete nintwe kwegas mwagete eskurigete nintwe kwa muna toko sense because muna toko ranga the price is shooting we give them a notification way early in advance toko batenga next time mbono twarenge tukiti ya change kindly price ego chikobe toko ba notify toka nya response yabona barabu so keroba to response eri both of us as the supplier and the customer twanyola middle ground tekona nanga bone senge chorigoro ya kinire tikato to ngitamono tingo itamono tonyore middle ground to talk at that price. Yes. Kirkende amaro na ina sama tukabo siro ilo na Ombongi and Sons Enterprises na rayaya. Amaro raito ko chimutu na rito sabanga nyasaya nyako to bima. We are hoping to expand this business Ombongi and Sons Enterprises to at the national level. We are hoping that we'll expand to the regional counties, maybe Toso Migori, Toso Homa Bay, Toso Siaya, and hopefully Bomet. From there, of course, go pick from where we left. We hope that it will be a multinational company. That is our dream. Yes. I am a favorite to be a tenyarente to make a camereri or iranelimbia mono chassis customer chao and doarigani avancha barigo chassis dukeyega. Biamono avancha barigari na balimotegarete ese station yetu ya Ndizi TV. Egentege tagani ngwa kambia mono esenge chomwanya yero ko mogo support eduke ya Ombongi and Sons Enterprises ese miake yonsi Korea better founded in the year 1968. This is the year 2024. It's because of you customers twawere to ko batoko kinaiga nande tuko baligani no otorega iga omuchobo songo town Kisii Kisumu highway next to Hem Taylor. Now Mogocha ntobate all kind of products from all kind of school uniforms from sweaters to jumpers to windbreakers, raincoats, tracksuits, t-shirts, shirts, trousers, shorts, blazers and any kind of uniform ora gani na okonyora. Boyege se chikwaya, ebyombe
na chi organization chiri chinde chons bikaro moda ete t-shirt wose chi t-shirts wose chirongi chirimo kobeka to different events mobwate na omogo chaga igatonyara gotoko basonera. Otherwise, I want to appreciate you for making us who we are, and it's because of the customer that you have grown to this level, and you're most welcome. Aha, mbemo na sana sogo sangare tuni metengwa bakugukwanira sense moye chimashina ande teto morobeli gaiga lakini ase ntunda ya kabere ndobe togotara sense mo mugusonera motoro kinga ki yange yego cha yabwatanigu mbaka ya rukwe yanga mbemo na sana mwanchi muri area kinga kyogente gosangana intwe imeyo morobeli wesabali yo bonchiri mwanchi muri area wekira bono igano na ikire omoyo bo morobeli bwiri tukolya rero kole ndo mwanchi muri area ndobe tokumira na weekend asenda gotali ntunde ya kabere na gukumanya obokoreri aseduke yega nabakwenda gutubwatia sense mo chichi mitandao sense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News sense mo ya website na botnya gwetera www.ndizitv.net. Fridah KERUBO twara ubuligeria borobia.